chungchang chu tuhdet lou ahi. Vannoi leiset lekhajem bul chu Christa toh nathi thapiu ahitah ahile, leiset hinna a hingna lai banga ibola dan thunoiya navao ham? Hichu tham hih, tep hih, tongkha hih, ti ho hi. Hichengse chu imanchahna chunga mangthah jeng ahi. Hiti ho chu mihem thuhil chom chom le thupeh ahi. Eima lungchama hou chonnem chule tahsa khoto louna thilbola hichu chihna tia kivetsah chu ahi. Ahinlah tahsa kitemna lama imacha danga phachom a ahipoi. Chan che. Nahon nanampi uva keiman kahoupina, Labu 41. Nasim lhah u ngai. Psalm number 41. Labu 41. Athupi, damtheina dinga taona. Mi vaicha khotopa chu anunnom ahi. Genthei nikho le Pakaiyin ama chu ahuhdoh teijin ahi. Hitobang mi chu Pakaiyin ahong jingin ahing hoije. Gamsunga ama chu mi nunnom akiti. Nangin ama chu amelmate kichepna dia napehdoh louhel ding ahi. Damlouva alupna jalkhun chung jenga jong Pakaiyin avah jingin, anat patnin jong nangin aveiset jouse nadamthengsah jie. Keiman keidin kaseijin, O Pakai, neilungsetin, nangma dounan kachonse tai, neidamsah teiteijin, tin kataove. Kamelmaten eithangset man uvin aseiyun, itile thidoh a kiminphah lou ding ham, atiuve. Mi khat tou eivea ahung jongle thuhom keu jeng tampi aseisei jin, alungthima jou le nal a bol din eigon, alunga agel jouse chu apotdoh teng athethang soh jie. Eihotbol jouse kajet kavei a, aphisa lhetlhut uvin, hanatna kanat khoh chehna dingin jeng agel uve. Amahon thina thei mongin alhun den ahitai, alupna konin kithou kit tahih hel inte, tin aseiyui. Kagol ngaitah achunga kakingaina penin jong, kaneh kachah nea pangpa geiyin keima douna dingin akhuto eilap khumkhum jengin ahi. Hijongle Pakai, nangin neilungsetin, hiteho kalethuh theina dingin neiphang dingin. Chutile kachunga nalunglhaiyin, kamelman eijou tapoi ti kahet ding ahi. Kalungdet jeh a nangman neiphoh ding ahitan, atonsot a dia na angsunga neitousah ahitai. Pakai Israel Pathen chu tonsot tonsot geiyin nunnom hen. Amen. Chule amen. Nangho atahsan ho kahoupina, kahoupina, kalhonpina, Timothy nina. 2. Nasim lhah u ngai. Timothy nina bung 2. Sim nge. Athupi, Jesu Christa dia sepai pha. Chuti ahijeh chun kacha, nangman Christa Jesu a uma lungsetna chun thilbol theina thahat neiyin umin. Chule ahettoh tamtah angsunga keima kona najah chengse chu ginchat um miho chu pedoh in, amaho jong chun midang ho ahil thei dingu ahi. Nangman Christa Jesu sepai phatah bangin ahahsa kathoh gim hi neithohpin. Sepai galsat pat koima tu hinkhoa khankho ding gelnan akisunoh jipoi. Phasa a sepai a apansa pa lunglhaisah ding bou alung ahi. Chule golseh kitetna jenga jong khattouvin goljona dingin kihabolna ma jeng jongle dan ngaitah a abol loule lallukhuh akhuh jipoi. Lou bolmi natong gima chu agamga chang masapen ding dol ahi. Kasei hi ipi ahi geltoh in, ajeh chu Pakaiyin imalam jousea lungthim napeh ding ahi. Kathuhil kipana thupha dungjuiya athilhah a kona thoudoh kit David chilhah Jesu Christa chu geldoh jingjingin. Hiche kipana thupha jeh a chu keiman akhang gilou banga bulput geiya hesoh genthei kathoh ahi, ahivangin Pathen thu chu akihen tang dehpoi. Hijeh a chu keiman lhenchom ho dinga, amaho Christa Jesu a um huhhingna chu achan thei uva tonsot loupina chutoh anei theina dinguva hichengpi hi kathoh gim ahi. Hiche kasei hi ginchat umtah ahi, thina a ithiu le ahinna a jong ihin dingu. Athina a ithiu le ahinna a jong ihin dingu. Athoh chu ithohpiu le avaipoh jong ipohpi dingu ahi. Eihon ama seilep leu hen aman jong eiseilep dingu ahi. Eiho ginchatna bei ihiu le ama chu ginchat umtah hijing ahi. Ajeh chu ama kiseilep theilou ahi. Nangman thu hicheng hi geldoh sah jingin, phatchomna bei moh thu pouva akinelbou tamlouna dingun, Pakai mitmua hilchah jin, ajaho dinga mansohna ahibouve. Nangma kipatep them chang banga Pathen a kipehna dingin gunchun pon panin. Jachatna beihel natong mi hin, thutah thu chu jangkei chan mangchan, amavang Pathen jalouna, hou seisetna, moh thu meimei a konin kiheimangin. Ajeh chu chutobang deiho chu Pathen ngaisah mona lama chaltou cheh cheh ding ahiuve. Chule athu jong chun, Masimon ne. Chule athu jong chun Masimon nehkem banga, nehkem banga aneh dingu ahi. Alah uva lha chu Hymenaeus le Philetus ahilhon e. Amaho chu thutah lampia kona petmanga lamhaiya ahiuvin, thokitna chu kichaisa ahitai atiuvin, mi kimkhat ginchatna alehei tauve. Ahinla Pathen khombul phudat tah chu ading jing nai. Achunga hiche thu hi kinama ahi, koi koi ama a ahi Pakaiyin ahenai. Chule koi hile Pakai min pana chu chonphat louna konin kikhin mang hen ti hi. Amavang inpi sunga khun sana le dangka bel jeng um ahipoi, thing le leibel jong aumin, hiche ho chu abang sahlut dol aumin, abang sahlut lou dol aume. Hichenga kona kithenso doh chu ama chu sahlut dol tah ahi. Akisutheng ahin, Pakai natonga lom tah ahin, chule thilpha bolna lam jousea dinga kigosa ahi. Nangma vang gollhan lai lungtup lungngai a konin jamin, chule chonphatna tahsan, ngailut, lungmon, chule lungthengsel a Pakai henga tao ho toh pumkhat hina hicheng chu hadal in. Ahin, ngolkai le lungthim bei ho kinelna a lhah ding nom hih hel in, hiche a kon chun kinahna asuh jin ahi. Nahei, Pakai soh chun doubol adol ahipoi. Chusanga chu mi jouse dinga nunnem a, mihil them a, lungdei hat ding, chule lungnem a adou ho chu apuijang ding joh ahibouve. Chutia chu Pathen in ijemtia thutah hetna lama lungheina apeh khat le ama lunggot lama lungheina apeh khat le ama lunggot lama Diabol in gal henga amatnau thangkol a kon chun kiteldoh thei khat unte. Keiman kathua kahoupi nau, kathu chu tuhdat jing uvin, chuchun tonsotna napui jing ding u ahibouve. Nangho mihem lunggel, lunggel sangtah nei na um un. Ahinla ka tahsan a hung ho mi hampha nahiuve. Atahsan a hung ho mi hampha nahiuve. Ajeh chu hitobang hi aum kit talou ding, akhang akhang a jong um kit talou ding ahin. Khonung tengle ngaicha jongleu chun namu kit talou diu ahi jeh in, ahung thei ho mi hampha nahiuve. Nangho a kipana kakoipeh u hi, hiche leiset a ko hilou, van mun a jong kipana le tampi nachan diu ahi. Tahsan a hin bel ho mi hampha nahiuve. Akhang akhang a natu nacha khang uva phattheina kakoipeh, tonsotna kakoipeh chang ding nahiuvin, mi hampha nahiuve. Hiche leiset a ding bou gel jong na um uve. Hiche leiset a go hipon, van mun a nachan diu joh khu nakipanau sang jo ding ahi bouve. Ajeh chu leiset kasem til a pat hitabanga o a kavil um khapon. Van miten jong avil uva, alhonpi uva, keima eivahchoi khompiu, koima namdang jong um khapon. Nangho vang mi hampha nahiuve. Ajeh chu chulai muna keima neivahchoi teng ule, nangho o bou hipon, van miten jong navahchoi ho jiu ahibouve. Galmun a jong nangho sanga tamjo kavantilte kakoipeh uvin. Hichea chun agalmiteu dinga nangho hi sakei bahkai tabang nahi bouve. Taokhom ho le atahsan ho jouse, keima neilunglheisah jal un. Chun nataona meiti ho maikal dingin thahatna napangin, hiche chun nagalmiteu akichatsah ahibouve. Amitin nangho dou dingin hung kitol jongle, ka o ja a nangho lah a keima ka o naja tauvin, hiche chu ka umpi jing nau vetsahna ahin. Koimachan imacha nalo thei pouvinte. Nachung uva gal dou ding itobang hung kigong jongle, amaho sanga thanei jo keiman nangho dinga kakoisa le katundohpeh sa nahi tabouve. Hiche thuguh nanghon nahethei tauvin, ahin atahsan lou ho dingin hiche gal in nasim nalai uvin, hiche gal ahipon, keiman kakouna nahi bouve. Houlhacha nangmon nakitundoh ho. Atahsan theilou ho dingin, keima douna le tehnan anei uvin, hinla atahsan nangho dinga vang, tahsa le lhagaova naphatthei channa diu, tonsotna nahinna diu joh ahi. Atahsan a, ka o ja nom a hung nom, tunia nangho sanga achan li a tamjo ho. Amaho ding gelna in, jing nikho a pat a, ni thum ni le 12 le keima hung kit ding kahi. Ka o a kahung vil kit ding nahiuve. Hiche chu hettohsahna Gabriel hin sol talou a, keiman kahung vil ding nahitauve. Nachung uva chamna le lungmonna um jing tahen. Keima che tange. Kicheh na mo? Tuin adang, thuseina adang ima um louvin, Pathen henga kipa thuseina taokhomna khat nanei u tin, Pathen thangvah khomna nanei u te. Taona nei u te. Hallelujah. Hallelujah. Tonsot a kikhel ti neilou, ka Pau hingjing ka Pathen u. Tujan in nachate hijat nalungsetna kidang tah a kachante ho seijou lou nakoma lunggil tah in kabonchauvin kipa thu kahin seikhom uvin, eihuhhingpu Nazareth Jesu minin kahung taokhom u ahi. Amen. Ainge, ikipa soh kei nauva mo. Aban phat hin pedoh pai tange. Che, houlha chu ho. Check, check, check. Avel vel in eingailu uva, Hatchungnung Pathen, i Pau, hepa chu ahenga kipa thu avel vel in isei uve. Athupi agil e sopite ho. Ibola phat kahin lah kit ham kati le, kaphat man van a thil hung lhung ahi jeh a chu kasei chen ngai thil khat aume. Ajeh chu tuni kho in thil thum, thil thum ihet ding aume. Khatna chu Pathen in Pathen in tuni kho hi ibonchauva, tumasang jong chun asei tan, namel mel in kamel cheh uve, nangho a ding mun kasempeh uve tiu hi. Kasei tan jong, cross punga jong chun, jet langa um chonsepa koma chun, tunia pat a paradise a keitoh umkhom ding nahi ati ahi. Pathen asei le sei jeng ahin. Hiche hi aseise nom hon, ale pengthah ngai talou ham ati maithei ding u ahi. Hinlah tuni kho in kalungthim a Pathen in eiseipeh in, tunia hung sese hi mi pengthah ngen ahiuve. Mi pengthah lou chun Pathen alha ngailou ding ahi sopite ho. Hinlah tuni kho a kanam det nahiuve, kochang tah a vangam lut, kagam a cheng ding nahi kati ho chu nangho nahiuve ti ahi. Ahung lou ho vangam kailou ding ati lou ahi sopite ho. Thu la koi tam jeh uvin thusei ahah in na. Ahivang kicheh cheh ahi. Chulai a hung thei chu Pathen lha ngai thei, lha ngai thei chu Pathen cha tina ahi. Sopite ho, lungset tah in on tahih uvo. Seibe ding um talou ahi. Kahin sei ding chu point khat chu ahi sopite ho. Pathen tuni kho ikinungle u le vangam kai dinga Pathen in namdetna akamchang tah a phondoh miho chu ihi ti chu ikihet diu ahi. Chulai a ihung jeh u ahipoi. Chulai a hung ho jouse hi deh poi. Ipengthah jeh uva ihung jeh uva chu Pathen in kamchang tah a kanamdet tai tiu ahi. Hijeh chun sopite ho, point khat, number one. Number two, Pathen in ahung vilna ding phat amasei ngaipoi ti ho hi ijah mun u ahi. Pastor kahi ti lai lai in jong asei ngam thil khat ahi. Chua Pathen hung vilna hi, Pathen ahatna, thaneina le athilbol theina toh hung vil u hilou ahi. Ngailutna jal a hung vil u ahi. Nungah le gollhang khat chu kingai phat teng le kimoh mumu lou ahi. Aphat atep peh uva, kitem hon a mun anom lai, ahoi lai kilhen hon a, aphat chet a, alhung masa ding kichul hon ahi. Hijeh a chu Pathen in ni thum ni le kahung ding ati hi, ngailutna vilna ahi, proof na ahi sopite ho. Bible a chu hiche nikho le ati lou ahi. Ati a pangloi mihem aum e. Tunin hetauvin Pathen eingailut jeh uva, ngailutna jal a anikho ifix u ahi. Number two, number thumna chu tuni lha program hi. Ijeh le, hiche phat laitah chu Pathen Lhagaovin ahung ham? Gel lou thei lou hipoi sopite ho. Thil lhung ho hi mo lhung lhun hilou hi. Thil che dan jouse Pathen in divine plan achung la kona monitor abol ahi. Tuni lha a video iso diu chu ipi video ham nahet lou diu ahi. Tuni a hi video kaso masanga chu Bible chang kasei di jouse chu a video hung dungjuia chu simlhah kagot vanga kalungthim a abonin simlha masa nei kiti ahi. Hijeh a chu, hiche kahung doh kona chu kajih doh a, Bible chang bung ijat kasim jih doh am, koi ham ahe, bung portion li kasim doh ahi. Na, kasim doh Psalm number 126, chang 1 apat chang 3 le chang 5, Hebrew bung 2, chang 3na a, chuphat teng le Rome bung 11, chang 33, Number 22, chang 31. Hiche jouse hi video kalhana chu hung poimo ding ahi jeh a chu kasei ahi. Chuphat le lim kahin vetsah khat jong chu thil dang khat hi kit ahi. Chubana topic kalut got chet chu ipi ham tia ahile, ka topic chu Lhagao gal, Pathen in. Tuni kho video kahin so ding chu May 20 a houlhacha ho Pathen akou. Koubru pa hung masa a, asunga Robert chu avan khel, oipu nahet in. Avan khel, amasapa chu hin silpeh in, number one. Avan akhel peh uva, anina chu, ibola bu nanehsah u ham. Bu nehsah pah le kamang thei poi ati a, avan akhel peh uva, complain ahin bol a room a. Hichea chu, na mi kou ho hung tai, chuna khu ipot diu ham tile, kapot nom poi, kahoupi nom poi. Houkham ahi pouve tia kiphin a, ahivang Jesu mina Pathen in houpi dinga nahin sol ahile iche diu ve. Ati phat a, na Pathen kanop kada a, eisol ahi. Ati a, hung kijong doh a chiva hi. Continuation hung che hi. Chi Koubru in thu ahin sei jing lai a chu, abana hi, Siva kitipa chu Pathen in ahin sol e. Ahung lut dingin Pathen in ahin puilhung tai ati chu. Ahin puilhung a chu, athusei masat pen chu ipi ham, alut masanga chu. Jesu minin Pathen in ahin sol ahile nahung lut ding, nangma chama nahung lut le nahung ahile nahung lut thei lou ding ahi. Jesu mina Pathen in ahin sol le Jesu min lut in, tia evangelist ten in khut ahin ngap ahile, chea chu hung lut a. Nom lou sasa hung lut a, hung kitom a. Main aa raha hoon ati a. Hindi pao hung pao masa e. Na, chi chu, chilai a jong um ahi e. Chea chu Hindi pao a, nal dia evangelist nan houpi a. Gih ati an gih hi. Pathen a kon nahi lou ahile, kinungle jeng in. Nahi ham nahi lou ham, nahi lou ahile, katha jeng ding ahi ati ahile, Pathen ka, nanop, na Pathen un. Nan kanop kada ihung kiphonsah e. Atia akhup langa hung lum a, video a chu imu diu hin na. Akhup langa hung lum a, hitia chu hung kisurrender pai ahi. Hijeh chun Jesu mina akhut chu ahin lhapna dinga thu ahin peh hon le hung kilham a, athal a hung lum a. Koubru pa hin kouvin ati uva, pao le dingin ati a. Hindi pao a kihou a kona chu, Koubru pa chu hung lut kit a, Siva in Koubru chu asei ding ho Hindi pao a aseipeh a, Koubru pan eipao a hin le ahi. Koubru pa chu Koubru a cheng ahin, Koubru noi chet a khu. Na, noi chet a khu, mol noi a khu, lamkom a khu, Koubru Leikha kiti a khu. Siva khu Meitei hon ahou jiu chu. Koubru hi Meitei ten Lainingthou atiu ahi. Chilai khu umkhom hon ahi. Thadou Kuki Literature Class 9 a chun asim uva ahile, lhingset a kijih ahi. Koubru mol a jong chu, Thadou Kuki a kisun chu ipi ham tile, mol chunga chun acham khat aumin, songlen khat aumin, aning a chun song neocha cha, songlen pa chu lengpa touna dan dim a umin, song neocha cha in aum kol e, Koubru mol a um thil hi chu. Akoma chun tui li khat aumin, tui chu akang thei poi. Hiche Pathen jeh a chu Koubru a neh le chah hoi a, athing le agam hing ahi. Tia hi, Thadou Kuki Literature a kisun ahi chu. Le a, tol a bul a chun, Siva ahou jiu ve, Siva lim akikoi e. Tia, eiho lekhabu mama kisun ahi. Na, hiche hi Pathen in eikholdoh sah ahi, kachapa TK kahilna kona, aman ding phat chet chet a, eihetsah ahi. Hiche chu video a hi hung kilang ding achaloh pau chu ahi. Chuphat le, ipi asei ham Siva chun ahung a chu, kei chu jan hia kagam langa kile kahitan, hung talou dinga um kahin. Hijongle tuni khon na Pathen uvin, kanop kadai neipui eisol kit e ati chu. Chea chu kagam lang uva ati chu ipi ham nahet uvam? Siva chu hoiya cheng ham nahet uvam? Ahe he nahet uvam, nakhut tung uvo. Maharashtra ti chu na, Maharashtra hoilai mun ham ahe he. Prize kapeh ding ahi. Elephanta Cave, Mumbai, Arabian Sea Island khat. Kei chu 2014 October a kaga che hi. Elephanta Cave a kache a, a cave tampi um hi chu. Chea chu Lord Ganesha ho jong um, ama jong Shiva kihouna temple um. Asung ilut le thilha um e ti chu i feel jeng ahi, sei ding umlou ahi. Cave tampi um ahi. Chuchu Prime Minister pan jong chulai muna khu ahou jiuva, gift apeh jiuva, mun muna temple a khu. Chuchu achenna gam ahi. Hijeh a lim kahin tahdoh chu, hiche lim chu ahi. Keima tah in kaga che, avel in 2018 in kaga che kit e, vel ni Elephanta Cave kache tai. Kaga gel a hile, Pathen in ibola hiche jouse eilhunsah ham? Pathen in ima jouse na mahet ahi na. Leiset kisem til laiya kona jong chu hiche nikho a namu masat ahi. Elephanta Cave keima tah in kaga chot a, vel ni kachot ahi. Hichun proof, Shiva lim um e, alim jong chu kaso nom ahi. Kasei got kasei nailou ahi. Hiche seina dinga hi, hiche mun hi Pathen in katao jing lai ipi dinga, hiche pettah chu Pathen hung na him ti question hita chu. Abana kamin phah ding khu Koubru pa hi chu. Koubru chu ipi hia, Shiva chu ipi hia, abana China lengpa min jong chu aum ahi, amin chu kaseidoh nom ahi. Eihon Wushu God itiu hin, amin dang um hi chu. Israel Pathen kiti tabang ahi Wushu God chu. Amin khat um hi. Shangdi kiti hi chu. Lekhabu a kasut lou hi chu. Shiva kiti tabang a. SHANGDI. Shangdi tia hung kiphong ahi. I lekhabu a kisun lou hi. Mi Pathen min chu kimo sut ta di lou hi chu, kiveng nalai hi chu. Chang chu na heu hite. Thuguh kasei nom khat ahi. Hijongle, Pathen in kalungthim a asei chu ipi ham tia hile, video i so got pau chu, Shiva le Koubru thusei, houlhacha ho koma athupeh ho asei dinga aphondohsah video chu ahin, Pathen in vang April 16 a ahin sol uva kona 26 nia Shiva hung pan a, chea kona December 5, 2023 a chu hung nung hung talou dinga thu apeh a, kei masang tah, keiho masang tah ahi. Date 5 nia nahon chilanga nangah u, keihon asunga. Chilai jong kiphonsah talou chu. 5 December a chu. Chea chu kichai hi chu. Thu asei ban lai tah. Katenggol nei nung peh uvin, atia minute 5 sung kiphin ahi. Hichea chu asei bep bep asei Pathen in aphal lou le hithei lou ding tia chu kipang ahin. Achaina Pathen in eipeh lou ding kahe nasa sa ka it behseh a kathum ahi. Ati ahi. Hijongle kagam langa kache ding chu kangah lel in kakipah e. Hinla alangkhat a kada behseh, ka power um talou ding, ka power in a Pathen nadalhah ding ahi. Eitin, kakhut goh keuva kakile dingin kada e, ati ahi. Hichea chun, nagam langa kagam a kache ding chu kakipah thotho e ati. Ati jing lai lai chu vantil ni ahung e, ati a. Anop ada. Kikaidoh jeng hi. Mit a kimu thei tabang hi. Masanga chu Jesu minin pot in kiti hi. Na. Jesu minin nikal. Hindi pao a sei khel khel ngai, i pao a kisoldoh thei lou chu Shiva in het diu khat ahi kit e. Shiva Hindi pao mama, प्रभु यीशु का नाम से जाओ kiti hi. Chuni lha chu kisei man talou, vantil ni hung e tia hile, abodoh hi jeng, thip chet jeng ahitai chu. That is the end of Shiva and Koubru. Chea chu Pathen in, chea kona hung talou diu ahi ti chu, tuni lha i play got u chu Pathen nom lou ahi, kasei nom e. Pathen loupi hen. Asei chu asei ahi jeng e, Pathen chu eihon ingol bol thei hipoi na. Tuni khoa chu ihet them na diu, meaning chu, tuni houlhacha ho kikou khom ahi jeh a chu, a message pa chu, Shiva Koubru in aseidoh message ho thupi behseh a, tuni igal u le, inam damna diu le, i future hi, amaho khut a hi, lenpi tah um ahi pa hi, transformation a power, amaho mopohna hi vei gup jeh a kol a vei thum bou hung hi chu, hiu ahi. Hiche tah ba jong chu asei ahi, vei thum kakol, vei thum bou nahung uve. Hiti hin, hethem leu hen, houlhacha hon, inam sung u hin kikhel ding u chu tang nei chun, gal jong kichai pai ding ahi pa hi, kasei nom jeh a chu video ka play got ahin, ahivang le video actors ho le participants ho chu Pathen in, chua lut dinga phal talou ahi. Ihethem uva? Hijeh a chu, aphat cha a, Koubru kiti kamin phah got chet a chu. Na, Pathen vilna hung chet hi chu. Ihethem uva? Informal, unpredicted. Tuni khoa kasei be nom chu, pastor hihen lang, houlhacha hihen lang. Tu masanga, Pathen, aphat, ahung ding amasei jipoi. Bible a amasei ngaipoi ti ho loi chun. Tuni lha in amasei poi, ahung e. Tahsan tauvin. Nasei bang bang u chun tuni lha in Pathen chun. Sei masa louvin tuni lha in ahung e. Pathen in chulai thil kibol hi amu in. Aphat chet chet in apoimo dungjuiyin ahung e. Thaini le vang tuni kho sanga valley, tuni kho hi polam dimlou maithei hi. Thaini tengle dimset ding u ahi, Pathen in ngailu soh kei uve. Thaini tengle chea tou ding i kichu diu ahi, tunin a-ong e. Pathen chuchu ahi in, Pathen in, ibon uva ijaosou uva fellowship hi eiho toh hinkhom nom asah jeh a chu nikho hin fix e. Tahsa thusei a chu dating ichi diu ahi. Pathen toh dating ichi diu, fellowship inei diu ahi. Hiche chu nikho kifix masa ji ahi. Nahet uvam? Tuna jinei sa hon ihet u ahi. Chapang lang hon he hih jongle, ikingaipi khat toh nikho kifix ji ahi, phat kifix ji ahi. Chadon khom a kichi ji ahi, kimo mumu lou, inop nop a, idongmanu in a kivahlut thei lou ahi, formalities um ahi. Kisei masa ji ahi. Hijeh chun Pathen ngailut jal a ihung vil diu ahi. Hicheng hi seiyin katin, Pathen in ima jouse ahin. Hiche video hi katao jingin Pakai, athupi behseh in, upload kabol ding ham, kabol lou ding ham, YouTube a ti question kabol ahi. Kalungthim a hin, upload bol ding chu second option in eikipe in, convince kahi naipoi. Ajeh chu very sensitive ahi. Miho Pathen khat chu chilai a, abung buang kitung a Hindi pao a hung pao ding ti chu totna hilou ahi. Ave ding ho dinga chu nat ding dan chu na. Hiche lekhabu jeng a jong hin, SH dot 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 kati ahi. Respect kape ahi. K dot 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 kati ahi, Koubru kasut lou ahi, Koubru pa. Ajeh chu a message hi amaho thupi ahipoi na. Eiho dinga thu hung kisei pa thupi jeh a mi min sut ngai khel khel lou ahi. Wushu Pathen iti pa chu, Wushu Pathen nati le English ten, "We don't have God name Wushu," ati ti chu. Ahivanga chu Sangdi in, a kung fu khu, Wushu khu Sangdi in asem hi chu. Ahi kisei hi chu, Sangdi kiti hi, Sangdi kahe ti chu chilai hi. Na, kagalut a hi, evangelist teni hin, June 1 ni hin, 2023. Sun chang lai tah chu, hung kilhu ta chu. Cha chu, pao helou pao, Chinese pao hung pao ta chu, 30 minutes kamo vel lhon e ti chu. Evangelist tenin. 30 minutes Chinese pao, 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 pao ti na. Cha chu, a China chu, Koubru, Koubru anti ta chu, chipa chun. Koubru anti phat chu, Jesu minin Koubru pa lut in. Tia command kipe a, cha chu, Koubru pa chun eipao. Koubru pa hi, eiho gam a cheng ahi jeh a eipao ahi de. Nal jel ahi. Amaho hi territorial spirit kitiu ahi. Chule kho jong kisei e, thil ho umchan jong kisei. Strategic level a khun sim leu chun, there are three categories of evil powers. Na? Thil tampi hi adih lekhabu a um e chu. Na kisim doh ding chu. Koubru pa jong ki 12 anei chu. Kaloi doctor pa khat ki 12 chu kang hisap le iti let mong mong ding ham ati ahi. Kidang ahi. Ahivanga, Koubru pa chu Necrobat bou in amu kha chu. Kimusah ahi chu. Alen, alen. Tenggol khat kitoh. Amul sao sao mai. Alen, alen ahi ti chu. Drawing abol thei ahi. Nikhat ni teng an draw ding katahsan ahi. Chuchu hi na. Thil a ten, Peter Wagner in, amahon asei lou vai le, amahon asei lou chu eihon kihe lou jeng in, thilha te chu amaho thusim le, ahinau chu amahon akisei diu mong ahi ati ahi. Bible in, chu chu sei kham asah lou jeh a tam asut lou ahi ati chu. Bible a thilha thusim hi kiham he poi, hijongle, chilai a tampi akisun e. Na, chu eihon tampi he tauve. Ajeh chu, chilai video jong chun, mi khat pa chu over smart tah in, amin sei pong katin, Shiva koma chun, atham in, apot in, noise tah in achen ahile. Chi gate akho khal khal ahile, phalou ding ahi, ngaidam hung kithum hen ati chu. Chua video jong jong kiplay ding ahin, kaplay lou ahi. Chilai hi campus hi athupi dan kasei nom ahi. Chilai hi lhagao boh tampi deldoh tauvin. Lhagao boh khat chu ihet diu ahin na, Beelzebub jong, chuphat teng le, legions, ikhat legions kiti, hundreds go, thilha, mingolpa koma lhanmol a, mingolpa chu Bible khanglai a chu, Jesu khanglai a chu, adeldoh ahile, lutna ding hol uva, vohcha tik, vohcha hon lah a chu lut ahile, among the swines, they run down the steep and then went into the sea. Na, chuna ding hol u chu, thilha ho chu mo len len lou chu, umna ding, objects abei u ahin na. Eiho chu, apengthah lou chu kham khat hung kata jongle, thilha hon asuhkhah thei lou chu, chi campus ahi. Ipi jeh ham. Ijua, chemjam choi kati pa, Balaam kimusah pa chu chemjam choi, mi sat dinga kigo sigim pa chu, chilai hi Shiva in chunglang a veda chemjam choi khat aume ti hi. Chi video a chu ma hi, ako a kave ngam poi, vantil a lai hat pen ahin, keiho lah a hat pen pa sanga jong hat jo ahi ti chu. Ahat pen pa chu koi nahi sau vam. Lucifer ham iti ahile ama gal sat dinga, Lucifer hi Pathen tabanga nei jeh uva chu na. Azazel kiti pa chu hidinga ginchat chu. Chilanga David koma hung kiphong pa chu. Na, Azazel hat pen kahe ti lou ham. Chuphat le, Sangdi chun. Keiho Pathen hierarchy kanei uvin, amahon hierarchy ti chu. Strategic level a khu na. Amaho Pathen ahiuvin, Shiva chu India po ding, China po ding chu sang ding. Satan hi omnipotent hilou ahi, created being ahi. Sem Pathen in asem. Thuneina apeh ama noichet dinga koi ahi jeh a chu muntina um jou lou chu. Ama thakhel dinga territorial spirit anganse, delegate abol hi chu. Hijeh chun Shiva hi India le gam 17 chunga vaihom kahi ati a. Sangdi chun Shiva sanga hat jo kahi ati. Sangdi chu chunglanga kona ijat channa nahem tia kadoh uva ahile athum channa hi kahi ati chu. Ahile achungnung pen pa chu koi ham, amin nasei nom am kati uva ahile kasei ngam pouve ati chu. Kaheuve kati uva, Lucifer hi kati uva le angai ngam lou hi. Kitum jeng hi. Aman asei chu, namu kha uvam kati le, kamu kha pouve. Ama chu muthim lah jeng a um e ti chu. A Pathen pa, a boss pa jong amu kha lou chu. Hivang i Pathen un chiva ihung vil uve na. Hivang thau ve. Chiho jouse sanga hat jo chu Michael Angel, chilai a um ahi. Kaho, kapao jing lai a jong Michael jong in eivet u ahi ti hi. Hijeh a hi, ijat thilha kinodoh hen lang hijongle, koimacha chomdoh a chi campus sunga hi chapang khat jong angol ham i kiti kha lou ahi. Chi campus a potdoh le bou thilha pan atham thei ding. Chilai naicha pastor pa khat jong hi jan khovah imu lou a koi hi, amin sei pong kati. Katham ding ahi tile tham hi, jan khovah imu thei lou a koi hi. Hichan a hi Pathen in proof eibol uva, thil hijat isempeh tau na. Hijeh chun ijou a Hebrew bung 2 na isei tobang a chu, hitobang sochatna hi inot thah u le ipi so mong mong diu ham. How can we ignore this salvation, so great a salvation, English pao a na? Tobang huhhingna hi not thah bai koi le ipi ti diu ham. Chi gel lou thei lou hi sopite ho na. Pathen lungthim he jou i um pouve, Rome a chun isei tauve. Bung 11, 33 a chun. Chanin seiyin katin, Pastor pa, khut a hin pedoh in katin kakipah in, tuni kho in video chu kiso talou ding ahin, itao ding u, Pathen in phan ti phat phat le, akhoh jongle subtitle ikoi uva, video a, YouTube a upload ibol diu ahi. Chuteng le, houlhacha tuni kho a, ahilou le, Koubru Shiva chu ipi ahi ana dem ho chun video amu phat le jao cha ding ahi. Kicheh cheh a mon man asei u hi. Thu kisut tho isei tho le, kicheh jou lou hi. Ahinlah mi Pathen te chu kikan chom ahi jeh a chu. Themkhat care kila in Pathen bol tauvin ati phat, ibol diu hi koima kichat ding umpoi. Tuni kho a. Ichung thu sei diu jong, Pathen pan, ahat jo koi tauve, koima kicha pou te sopite ho. Galsat frontline ho jong koima kicha hiuvin. Nangho sanga hat jo, tamjo vantil te um hi. Tuni kho in, muntin jouse kiho tai, Pathen in eidinpi diu ahi. Jesu sei utin, chi lekhabu hi, abei ding ahitan, next edition pa hi hung man tam ding ahi, chi hi alui pa toh, copy, page 100 kihap a man, kisansah lou hin tamlou cha um in, chi a last ahitai. Mun dang dang a jong copy 10 10 jong hin thon pe ding um tapon, ijam tia nanei lou va nanei khau le nakilah thei uve, chi kalval kapeh be ding um talou ahi ti kasei nom in, kakipah e. Ivangpha uve. Hallelujah, thum vei sam ute, kakipah behseh. Hallelujah! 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 Conductor pa. Tuni lha chu thuphon sunga um khalou thil um ahin. Hallelujah. Ningkum May tarik 3 gal kipat a kona tuni chan geiya hitabang thuphon hi um khalou na. Um jong um kit talou mai thei ahin. Ajeh chu tuni lha hi eiho kigotna na chom ahin na. Ahin Pathen lhagao thilgon khat na chom ana um in. Hichu thuphon ang phatah in asei tan, Gabriel vantil Pakai in thu hettohsah a asol chu Evangelist ho, Pakai lhacha hon ana receive man lou u tina ahin na. Ajeh chu, Baba chu vantil iti le anvop ji ham ti chu kihe lou chu na. Phat jousea kihe jou kei lou ahin. Hilai kah chu, hia nikho anidan tunia eivil diu pa hi, Gabriel vantil asol a, Baba a kona Pakai in tuni nikho hi anvil ding ho chu ahetsah pa chu, insung mite hon lhacha te hon ana receive man lou jeh uva chu na, in het lou ti thu ahin na. Ahinla Pakaiyin aman receive man hijongle Pathen akitepna banga eingailut behseh jeh uva chu, tunia Pakai in eihung vil u ahin. Hallelujah. Tunia hung kikhom ho hi Pakai in lhom isah u chu na, ati chu, chan li a tamjo na, angainom a hung nom, tunia kikhom Hop khat bou hin na. Achan lia tamjo ho, amaho gelkhohna chu ati chu. Jinga kona ni thum lhin ni, 12 teng le keima tah in kahung vil kit diu ahi atin. Hallelujah! Tunia thuphon mama update bol u tin, thil thum asei lah a chun gil mong mong athah ben thah geldoh kit u tin. Vannoi leiset kasem masanga, na, mihing kasem masanga, mihing in leiset alho masang ati chu. Mihingte leiset a keiman kahin sem masanga hi, leiset a kakoi masanga, chule kathisan thengtah keiman kalhetdoh masang uva jong na, keiman semtil a kona katohgon chu, nangho nam hi kanam lhen, kalhendohsa nahitauve. Hallelujah. Khatvei thuphon masa khatvei nasei tan, phongdoh masa leng, na engsetpi diu, na thangsetpi diu, tamval a na, nasuse diu tam ding ahi keiman, tunin kathu hingin jong kana sei masa poi ti chu. Hia Pakai in, tunia kicheh tah in Pakai ama nam lhen mong mong ihiu hi. Pathen in semtil a kona, leiset a mihem ahin sem masanga kona Pathen in leiset a eikoi masang uva, vannoi chonset pumang Pathen kelngoi nou akiti bangin. Thuphon a isim a ahile, vannoi leiset kisem masanga akithatsa kelngoi nou ati chu. Kelngoi nou chu vannoi leiset kisem masanga akithatsa ahitai ti chu. Pathen tohgon a chu na, ana umsa chu. Hia tunia inampiu Pathen eivil diu hi Pakai in, ama plan a hi tohgon a hi semtil a pat a ana umsa. Hallelujah. Hiche tohgon avil ding pa hi tukhang nia, napen khah kapen khah ahi. Pathen nam lhen hijongleh, khang som Pathen ajui ding chu, khang kipatna kapan khah ahi. Hallelujah. Atahsan ho chung bou ahipoi, natu nachao khang som chan gei ti chu na. Phatthei channa dinga, nagui phatthei channa dinga, akipatna nei chu nang chu. Ihamphat dan dan u hi. Anina Pakai. Van mite bou keiman kavantil kapeh ahin na. Koima nam kavantil ho hitia hi kavensah a, hitia kaumpi a, kapeh khah lou ahi ti chu. Hallelujah! Point nina ahin seina chun, kavantilte keiman naveng diuva, nagalsatpeh diuva, thupule dinga, cherub vantilte ho naodon a nadon diuva keiman. Koima nam kapeh khah lou, nangho nam bou. Van mite toh kibanga kangailut jeh uva chu, kavantil theng ho kapeh nahiuve. Hallelujah. Thupi behseh, loupi behseh. Vantil khat chu nachoh ding hitale na, iti choh jou diu tam Pakai in. Eingailut dan dan u man bei in, avantil theng ho eipeuve. Athumna, asei thupi pen a chun Pakai in. Lhagaova kalhen Israel te tunin keiman, lhagaovin kavilin, lhagaova keiman, kachate tia keiman, kalhendoh nahitauve. Hallelujah. Nanam pumpiu hi kavil a, kakou, kachate nahiuve. Atahsan ho mi hampha nahiuve. Iti hamphat hiu tam. Hin hicheng thil thum chu Pathen in tuni lha thuphon a giltah a eiseipeh pau chu na. Jasuh kei jongleu hen. Avel vel a ijat le kipa um ahin na. Kitilkhouna iga sei u hin tin tu hin. Ibon uvin Pakai minin ana ding u tin. Idin sung uva kipa thu khat kahin sei ding ahin, Doctor Hegin, ama hin houlha chu keiho kana taokhom nau, vel 50 le vel 7 lhinna hin tuni lha hi. Lhalui lang chan gei in chun, abul a kon in neite in, tao jouse le hin, Pathen jal in neite in, coffee, chule donthei, ina puhdoh peh uvin, hiuva kon in chun, Doctor Hegin, kit a man kapeh ding ahi atin. Inneinu toh hung kihoutoh lhon in, Pathen jal a aman jong, asum neisun, apai neisun, houlha chu hilai mun a, taokhom a ngailutna in, lha ijat ham khat chu alhachat chu kahe tapouvin. Chai donsah uvin, neh thei nehsah uvin. Tuni hin ama umlouna kipa thu ana kisei sei hin na. Tuni hin atum ben Pakai min kipa thu kahin phong uve. Ama a insung Pathen in letsah in phatthei boh hen lang. Chujouvin ama in kangah ding tai bol jou tapong hen ti phat in. Evangelist Mangboi teni nupa, Evangelist Mangboi hi in, eineipi nu Thethem in, kin kabol jom ding hi kajo chan, ati kit in. Tunia mi ijat kikhom u jong hi, tuni lhacha jong hi, aum kit lhon ahitan. Evangelist Mangboi te nupa chunga Pakai min kipa thu iphong kit uvin. Pathen in letsah phatthei boh hen lang. Ajole chai don kit diu hen na. Chuchu don louva kile nom le nangma thu ahitan na. Ahinla, tuni lha hi cha jong imu kit diu na. Thuphon miss khan umlou hial Pu PS. Ahung lut chu, recording tobang kaga bol jin thil suh hoi na. Koi koi iti um am ti pa hi. Tunin sa ama hi thuphon la vai gei na pi ahitai. 8:25 chan ahung lhun pan ahi. Ajeh chu kigetsah man lou chu na. Ijeh chang kikou man lou hin. Ahi a koima getsah man thei talou na. Ahin ajat jat ahung lhai lut in. Pathen mipa, achunga Pu PS chunga kipa thu isei kit uvin. Tuni chan geiya thuphon sih le phatah a, kitup tah a, pan eilahpeh u Pakai lhachanu hin, chule kiphonna pa Baba da hin, Evangelist Pu Dede hi, kong kham um di dan dan na. Pakai in hatna pe in, Pakai in kidang tah in amangcha jing in na. Aw thengsel in eiphonpeh uvin. Tuni lhan jong ama panlahna in Pakai aw chu kicheh tah in eijahsah tauvin na. Mi jouse ama panmun a kipang thei lou. Ken jong kana chu nom ahivanga Pakai nom mong mong lou ahi na. A Bible tah bang hui simsah nom lou chu Pakai lhagao vin. Akichai phat lou kisei thei kit na. Ahi sunga chu Evangelist pu aman chu aman hi jeng ahi. Aman akhel jongle ama thu na. Hiche masang sea chu mihing kingailutna kipehson thei lou. Pathen in akamchang phongdoh dinga kum 10 val Pakai lhacha kitah tah in toh jeh a chu Nu Remi in asei in, Evangelist nu hin akilodoh ahi ti chu. Hallelujah. MCP thei lou pi chu. Kum 30 ministry ngailutna na atoh phat na Pathen kiphong ahin. Kum 10 Pakai lhacha Evangelist nu akithopi jeh a chu thuphong dinga Pathen in angansei kit ta chu Evangelist pu. Hitabanga Pakai manchah thei la, Malaya solchah ho, ana themgao ho, Elisha, Elijah ho ana manchah banga, tu eiho khanga ding, eiho nampi, houpi ni ding amanchah thei lhacha kitah inei jeh uvin, hallelujah. Amani sunga Pathen min kipa thu iphong kit uvin. Tuhin hilanga ding sese pate ho kitutu uvin katin na. Rebek in inu hin kouvin lang na, inun chadonna ding taona toh tunin lha phat ho jouse tao chaina na. Inun anei ding hin, itaona ding u chun Pathen in thilpha sim jou eibolpeh jeh un kipa thu sei utin. A-o a eivil jeh un kipa thu sei utin. Athupi pen chu houlhacha ho taokhom nikho ahi jeh chun, inam sung uva houlhacha ho jouse, tunia hilaiya pate houlhacha ho akitutu banga na, kitutu a Pathen na atohkhom theina ding uvin houlhacha ho dinga itao diu ahin. Mipi jousen kitutu te na, ikom kom cheh a, ibon in kitutu jou hilang, kul jou hile, ikom a cheh khat le ni beh toh kitutu tin. Hiche chu, tunin lha a tao jona, tao chaina chu, Evangelist nu in, idon diu cha toh lhandohna nei ding, tujana iprogram u chaina hung hi ding ahite, Pakai min tao tao te. Kakipah uve Pakai, tujan nalungsetna kachan uva, nangailutna kachan uva, keiman kahenai nati Pa. Thil jouse nangman nahenai. Thil jouse nangman nahenai, namusoh kei uve Pa. Sunlai nisa sanga jong vahjo Pathen. Nangma lunggel le keiho lunggel akibang pon. Keiho program le nangma program jong akibang pon. Tujan in jong kaphatchet jeh uvin kakipah uve. Naloupina neimusah jeh uvin kakipah uve. O, thil jouse phat nangman nakoi ho jong kageldoh tha uvin nang kathangvah uve. Thi phat naumin, pen phat naumin, kap phat naumin, nui phat naumin, thingphu phat naumin, abohdoh phat jong aume. Hiche bang chun tuni jan in jong Pakai, nathilgon loupi kachung uva nalhunsah jeh in hallelujah nang kahin thangvah uve. Mihing in nalunggel malkhat jong kaban phah lounau akilangin nang kahin thangvah uve. Neihung vil kit diu thuchang ho jeh jong nang kathangvah uve. Tuni jan in mihing kahiuve Pakai, keiho program gonna kakhelnau, kabolkhel, katohkhel neingaidam un lang. Naloupina le nangma loupi kiphonna neipuikolnau le kakipah uve. Mailam hinkhoa napuihoina kangaicha uve. Kaphat nau pat a pat achaichan dama neikoinau kipa thu kaseiuvin. Tuilum tuisa kakibol ho, ansem ho jong phatthei boh in, adon jouse jong phatthei boh in lang. Kahung kikhendoh nung teng u jong le khatcha lhagao a neilhonpi a neiumpiuvin tin. Kaphat u dama kachai thei tah jeh uvin kipa thusein thangvah in. Hatchungnung Pakai Jesu minin kahung tauve. Amen. Hallelujah.